তিনিটা মান লগাই দে না, তিনিটা। Chingchet nangpo lapu aphrang nang na tala. Sangkur ahi thu mane Sangkur market along doveher alam si, jasemet ke dak nut kulat do akeche, Manoj Gupta, alangli dak Karbipi atum han kachejor dak din cherai det bo apoi pi pensi kachejor ahan harli pi lapusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu-an si dak tebok terai han chejor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abang ke kopi apotsi ketharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi ketharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi ketharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu arlenghai aphan aphu along mepak pen chorak det. Laso arlenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sarpalamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekeng le chekeng le ahormu lo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abang ke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaklo lo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abang ke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ok karoi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphisi vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo, mo phi jutkokpo lake. Lasi abinong-et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit sita non kechengsi abang ke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi latum aphan abang dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan lo. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan mepak pen kethu halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang ne non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi pusi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo Johnny Bagdolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu dosi karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-ak lo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery, neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak imipo pu alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Sonsi song along songjapo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putangte Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjapdun jongsi do, komatne tangka kacho-en jongsi do pulotangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo, nelitum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, ha bang along non, hotur putangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le dosa nelitum ke arkan ponpet pu labang ke klardak nangsi pachinilo. Lasi trading license lapen laso alongle apatta doma ave ma lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom puke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matelo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license puke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghuset atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulotangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemrelo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrelo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de. Thang tax jok ta pulotangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum ta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953, 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo si pulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klardak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulotangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedo pu lake. Ne lason le chupudet, ne tharle pu seta nephan malu nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ong munak lo. Nangheng pu lake. Bang aphai ong munak lo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ong munak pu adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji